السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. दो दिन पहले Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur 2 gün önce Ahmediyet'in çok uzun süre hizmet edenlerinden saygıdeğer Mirza Hurşid Ahmet sahip vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah-u Teala ona son derece manevi en fiziki ilişki verdi vaat edilen Mesih Sallallahu Vesselam'la ilgili olarak. Bu Allah-u Teala'nın kanunudur. Bu dünyaya gelenler bir gün bu dünyayı arkalarında bırakmak zorundadırlar. Her şey fanidir ve kalacak olan ancak Allah-u Teala'dır. Kişiler onlara verilen hayatları amaçlı bir hale getirenler son derece şanslıdırlar. Ve Allah-u Teala'nın rızasını başarmaya çalışmaktadırlar. Bu noktayı anlayarak herhangi bir kişi, dindar bir kişi, Allah-u Teala'nın arkadaşı olan ve peygamberle ilişkisi olan bu fiziki ilişki hayatın amacı olmayıp Allah-u Teala'nın rızası da bu yolla kazanılmaz fiziki olarak. Bilakis kişinin kendisinin hareketleri ve onun amelleri Allah-u Teala'nın rızasını kazanmasına neden olacaktır. Hazreti Mesih Sallallahu Vesselam bir yerde Resul-i Ekrem Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in kızı Hazreti Fatma radıyallahu anhaya bir gün Fatma unutma ki sadece sen benim kızım olmakla Allah-u Teala'nın rızasını kazanamazsın. Onun rızasını kazanmak için sen hayatını Allah-u Teala'nın talimatlarına göre hayatını düzenlemen gerekir dedi. Eğer böyle yaparsan o zaman bile Allah-u Teala'nın takvası kalplerde olmalıdır ki böylece Allah-u Teala gayretlerimizi kabul etsin ve benim sonumu iyi yapsın diye dua etmelidir. Ben kişisel olarak onu bilmekteyim ve çok ikimiz arasında çok iyi yakın bir ilişki vardır ve ben onu çok yakından izlemiştim.
İnsanlar da bana onunla ilgili olarak yazmaktadırlar ve birçok mektup aldım. O çok mütevaziydi, kendi görevlerini yerine getirirken çok çalışmış ve hiçbir zaman ailesinden bahsederek gururlanmamıştı. Geçen yıl o buradaydı calsa zamanında ve o endişe duyarak kendi sonunun iyi olmasını istediğini bana bahsetmişti ve ölüm esnasında bir kişinin çok dindar olan bir kişinin ölüm esnasında hayır daha şimdi değil dediğini ve o ortamda öldüğünü söyledi ve niçin hayır şimdi değil diyordu. Bir gün aynı kişiyi onun takipçilerinden birisi rüyasında gördü ve ölüm esnasında sen niçin hayır şimdi değil diyordun. Esas o benim son dakikalarımda şeytan bana gelerek sen benim elimden kaçtın. Çünkü sen çok salih amel işlemektesin ve ben şimdi değil diyordum. Ve ta ki o hayatımın son dakikasında bile şeytana şimdi değil diyordum ve Allah Teala beni aldı ve o durumda hayatımı aldı ve beni cennetine koydu. İşte bu endişesi olan, kendi sonlarıyla endişeleri olan kişilerin sonuçları böyledir ve böyle insanlar daima böyle söylerler. Her neyse onun bana verdiği bu örnekte tamamen bağlılığın, hayatını bahşetmenin ruhunu anlamıştı ve o son derece saygıdeğer ve çok çalışan bir kişiydi. Buranın saatiyle evvelsi gün saat 10'da vefat etti ve onun yaşı 85 idi. O Hazreti Vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın büyük torunuydu. Hazreti Sultan Ahmet Vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın büyük oğluydu ve onun torunuydu. Hazreti Mirza Aziz Ahmet radıyallahu anhu'nun oğluydu. Hazreti Mirza Aziz Ahmet sahip Vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın torunu olup babasından önce biat etmişti. 12 Eylül 1932'de Lahor'da doğdu. 1 Nisan 1985'te 12,5 yaşında vakfizindeki formunu doldurdu. O zaman 9. sınıftaydı. İlk ve ortaokulunu Kadiyan'da bitirdi. Sonra T.A. College'e girdi ve orada okulunu bitirdi. İkinci Halife Hazretleri'nin talimatıyla Lahor'da Devlet Üniversitesi'ne girerek İngilizce'de master'ını yaptı. 10 Eylül 1956'da hayatını bahşetti. T.A. College'e girdi ve 17 yıl İngilizce bölümünde kendi görevini yerine getirdi. O konuşmalarını çok büyük gayretle hazırlardı. Ben ondan öğrendim diyor huzur. Birçok öğrenciler bana yazmaktadır ve o derslerini çok iyi şekilde hazırlar ve öğrencilerini çok iyi hazırlardı. O konusuna çok hakimdi. Onun için öğrencileri arasında çok meşhurdu. Öğrenciler onu çok sevmekteydi. 1964'te İngilizce fonetik kursu için İngiliz konsolosluğundan scholarship alarak İngiltere'ye geldi. Burada üniversitede tahsil yaptı. 1974'te ben onun bir takım cemaate bağlılıklarından bahsetmek istiyorum. 1974'te Sahipzade Mirza Hurşit Ahmet Sahip saygın 3. Halife Hazretleri ile beraber çalıştı ve ona çok yardım etti.
o hizmetinde daima beraberdi. 2-3 yıl Kasr-ı Hilafet'te huzurun evinde yaşadı ona yardım etmek için ve aynen onun gibi Hazreti Müslim Maud II. Halife Hazretleri'nin tasdiğiyle Rabbah'ta yetimlere ve fakir öğrencilere 1962'nin ortalarında Darül Akaman Nusret'i kurdu ve sonra 3. Halife Hazretleri'nin zamanında İmdat Tulaba öğrencilere yardım kuruluşunu kurdu ve uzun süre onun başkanlığını yaptı ve daha sonra Nezaret-i Talim'e aktarıldı. 30 Aralık'ta 1973'te Nazır Hikmet-i Dervişan'a atandı. 1972'den 88'e kadar Nazır-ı Ala yardımcılığını yaptı ve farklı hizmetlerde bulundu bu dönemde ve 1988'de Ekim'de Umur-u Ama'da yardımcılık yaptı. Ağustos 1992'ye kadar 1993'te iç işlerinde görev yaptı. Benim hilafetimin başlangıcında onu Nazır-ı Ala olarak atadım. Ayrıca Emur-i Makamı Rabbah olarak da atandı ve son derece bu sorumlulukları yerine getirdi en güzel şekilde. Meclisi İfta'nın üyesiydi. 10-12 yıl görev yaptı. Kaza Boardu'nun üyesiydi 12 yıl. 1973'te hac yapma imkanını buldu ve hacca gitti. Onun nikahı 26 Aralık 1955'te 2. Halife Hazretleri tarafından kıyıldı. 4-5 nikah vardı o zamanda ve onunla ilgili olarak 2. Halife Hazretleri kendi hutbesinde şöyle buyurmuştu. Hazreti Müslim Maud Mirza Aziz Ahmet Sahip'le ilgili olarak bu çocuk bizim ailemizden olup Mirza Aziz Ahmet Sahip kendi oğlunu yüce seviyede tahsil gösterdi. Daha şimdi öğrencidir o emeğde. Henüz eğitimini tamamlamadı ama o İngilizceden sınavı vermiştir ve İngilizce'de çok iyidir. Benim niyetim kolejde profesör olmasını istiyorum onun dedi ve ayrıca belki böylece tercüme bile yapabilir diyordu. 6 tane oğlu vardır ve 6 oğlundan 4 oğludan ikisi doktordur ve bütün diğer oğulları Nezaret-i Talim'de doktorasını yapmış ve aynı şekilde müşiri kanuni tavsiye eden departmanda hukuk işlerini yapmaktadır. Yardımcı departmanlarda hizmet etmiştir. 2000'den 2007 yılına kadar Sadr Ensarullah'tı. Doktor Sultan Ahmet Sahip oğullarından birisi şöyle diyor. O son derece 2. Halife Hazretlerine sevgi duymaktaydı. Son derece sevmekteydi. Kalbi rahatsızdı uzun zamandan beri. Fakat yavaş yavaş bu arttı hastalığı. O zaman iyiydi kendi durumu. Sıhhati iyiydi. Oğullarından birisi bunu fark ettiğinde derhal onu alarak Rabbah'a götürdü. Doktor Nuri de kendisiyle beraberdi. Yolda gelirken Mirza Hurşid Ahmet dedi ki ben dua etmekteyim ve dua ediyorum ki
bütün yol boyunca Rabb'a ulaşayım diye dua ediyorum ki böylece ölürsem Hz. Müslim Maud'un geldiği ve bu kasabayı kuran yerde öleyim. İşte 2. Halife Hazretlerine bu derece sevgisi vardı. Hastalığı esnasında bir gece son derece huzursuzdu ve ayağa kalktı ve ben uzun bir rüya gördüm dedi ve bazı insanlar Hazreti 2. Halife Hazretlerine kritik etmektediler ve insanlar ona cevap vermemektedir. Ve son derece niçin insanlar buna cevap vermiyorlar diyordu. Bu huzursuzlukla uyuyamamıştı o gece. Ve şöyle diyordu. 2. Halife Hazretleri'nin düşmanları ona son derece düşmandır ve hatta vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dan daha fazla düşmandı. Çünkü muhaliflerin düşüncesine göre belki doğruydu. Hazreti Müslim Maud cemaatin idaresini kurmuştu. Eğer bunu kurmamış olsaydı muhaliflerin fikrine göre cemaat yok olup gidecekti. Bu Allah Teala'nın cemaatiydi ve her şey devam edecekti ve her şey yerinde olacaktı. Her neyse muhaliflerin birçoğu 2. Halife Hazretlerine itiraz ederlerdi. Çünkü cemaati son derece sağlam bir temel üzerine kurmuştu. 1974'te yine söylediğim gibi 3. Halife Hazretleri bir ekip kurdu. O da onun bir parçasıydı. Cemaate hizmet etmişti. Kasr-ı Hilafet'te oturuyordu, hilafetin evinde. Birkaç ay sonra evine gitmesine izin verilirdi. Birkaç gün sonra birkaç saatliğine çocuklarını görmek için giderdi. O günlerde ben Hazreti Halife Hazretleri, 3. Halife Hazretleri birçok geceler uyumuyordu ve otururken dinlenmekteydi o zaman. Ve bütün gün ve bütün gece cemaate hizmet etmekle zamanını geçirirdi ve ayrıca görevde olanları da ayakta tutardı. Başka bir oğlu kendi adına şöyle der. 1984'te cemaatin çok problemli bir zamanıydı. O 4. Halife Hazretleri'nin kurduğu bir ekipte üyeydi ve şöyle diyordu. 3. Halife Hazretleri ve 4. Halife Hazretleri ne zaman acil bir durum olduğunda panik yaratacaklarına onlar son derece sakin dururlardı o günlerde. Ve ayrıca 4. Halife Hazretleri hicret ettiğinde bu Rabah'tan Karaçi'ye giderken o ekipte görev alma onuruna sahip oldu. Hastalığına rağmen 1910 yılında Lahor'daki olay gerçekleştiğinde o zaman da son acil olan durumlarda o bütün bu dönemlerden geçti ve bütün durumları kesin olarak ele aldı. Cenazeler geldiğinde sıcak havaya rağmen cenaze namazını kıldırır ve onları mezara götürerek gömülmelerine yardım ederdi. Mirza Adil Ahmet kendi oğlu şöyle buyurur. Ravah'a rapor gönderdiğimizde bazı insanların durumlarına göre çok saygı gösterirdi. Bazen bir gün biz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in isminde saat koyduk sadece. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem yazardık. Hemen bunu fark etti. Resul-i Ekrem'in adı geçince sallallahu aleyhi ve sellem açıkça yazılmalıdır. O namaza
son derece dikkat ederdi ve son derece hastalığının son döneminde birkaç namaz hariç namazlarını daima beraber kılardı ve birleştirmezdi. Son birkaç gündür Nazır-ı Ala olarak birçok sorumlulukları vardı ve cemaat olaylarıyla ilgili olarak çok üzüntü duyardı ve hastanede şu durumların durumu nedir, nasıl mahkemeyle ilgili ne hazırlıklar yapıldı diye sorardı. Nazır-ı Ala ve Emir-i Mukami olarak insanlar onu mutlulukta ve üzüntülü durumlarda davet ettiklerinde bu benim görevimin bir bölümüdür. Çünkü ben halifeni temsil ediyorum diyordu. Ölüm veya üzüntü durumlarında insanları ziyaret eder ve ihtiyacı olan veya hasta olan kişileri sorar ve onları ziyaret ederdi. Hastalığına rağmen o zamanında ofisine gelirdi ve orada çok sıkı çalışırdı. Son hastalığında bir sirküler gönderdi. Ofise geldiğinde birçok kişi gelmemişti ofise ve bir sirküler çıkarttı. Eğer ben ofise geliyorsam niçin diğerleri gelmiyor demişti. İdari bakımından nerede bir şeyi ele almışsa çok orada sert idi ve insanlara severek ve nezaketle uyarırdı. Ayrıca 3. Halife Hazretleri'nin vefatında o İslamabad'da vefat etmişti. Onun cenaze namazını kıldırmıştı ve ayrıca o encümenin temsilcisi olarak Halife Rabi de oradaydı ve ona cenaze namazını kıldırdı. O benden yaşlıydı. 3. 4. Halife Hazretleri encümenin temsilcisi olarak sen cenaze namazını kıldır dedi. 3. Halife Hazretleri ne gusül yaptırdı cenazeden önce. Bu şerefe de nail oldu. Mirza Gulam Ahmet şöyle yazıyor. 74 yılında burada birkaç ay kaldı ve ondan sonra durumlar değiştiğinde 3. Halife Hazretleri şimdi eve git dedi. Fakat her gün o sabah kahvaltı için gelir ve belli görevleri verir ve her gün talimat alırdı ve ondan sonra bunu uyguladıktan sonra geriye rapor verirdi hiç aksatmadan. Aynen Mirza Gulam Ahmet şöyle diyor. Üçüncü Halife Hazretleri'nin vefatından sonra 4. Halife Hazretleri'nin seçiminden sonra 2. gün vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in aleyhissalahı yüzüğü bir yere konulmuştu fakat bulunamıyordu. Halife Rabi Hazretleri Mirza Hurşit sahibi çağırarak gel dedi ve ona sen bana çok bağlısın ve bütün halifelere de bağlısın. Bu yüzük bir yere konulmuş, bunu araştır ve bul dedi ona. Daha sonra bulundu Allah-u Teala'nın lütfuyla. Geçen yıl onun hanımı vefat etti ve çok hastalandı. Tabii ki kalp hastası olduğu için daha da kötüleşti durumu ve ona ben Calsa'ya gel dedim. İlk önce o belki bu yolculuğu yapamayacağını düşündü ve belki de bunu başaramayacağını düşündü fakat o geldi ve çok neşeliydi, daha iyi hissediyordu. Her gün beni görmeye gelirdi akşamları, ister calsa günleri olsun veya olmasın. Hiçbir şekilde havaya dikkat etmiyordu. Her akşam beni görmeye gelirdi. Mukarrama Fozia Şemim sahibi Lahor'un
Sadır Lajnası Navab Amtul Begüm sahibenin kızıdır. O vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın küçük kızı idi. Şöyle diyor: Nazır-ı Ala olduktan sonra onun güzel noktaları son derece yüzeye çıktı. Ahmediyete son derece bağlıydı ve görevlerini son derece iyi yapardı ve eğer meşgulse sonradan telefon ederdi. Ansızın bir müracaat Meryem Şadi fonu vardı. Ben hemen ona telefon ettim ve ona özür diledim. Emir sahipten para al dedi ve daha sonra ben onu gönderdim. Çok disiplinliydi ve o şöyle diyor: ben hiçbir şekilde böyle bağlı bir kişiyi görmedim, nezaketli bir kişiyi görmedim. Bir kız çok hastaydı. O durumu ona gönderdim. Bu durumu çok iyi ele aldı, sevgiyle ele aldı ve o Kadiyan'a gideceğini söyledi o günlerde ve calsa değildi o zamanlar, fakat öyle bir günde ben Beyt-i Dua'ya gittim ve özellikle o küçük kıza dua ettim dedi. Ve o iyileşti ve evlendi ve çok güzel onun için altın mücevher gönderdi. Çok nezaketliydi ve ne zaman ondan bir tavsiye istesem son derece akıllıca bir tavsiye verirdi. Biz böyle bir asil insanı nerede bulacağız? Kalbimiz duygu ile dolmaktadır. Allah-u Teala hilafete en iyi şekilde onun yerine en iyisini getirsin. Çavdiri Hamidullah Sahab Vekil-i Ala Tahrik-i Cedid onunla ilgili olarak şöyle yazıyor: T.A. College'de Talim-i İslam College 1954 yılında Rabbah'a taşındığında Ahmedi olmayan İngilizce öğretmenleri Rabbah'a gelmediler. Mirza Hurşit Ahmet orada yeni bir departman kurdu. İngilizcesi çok güzeldi. O dönemde İngilizcenin standardı son derece yüksekti. O profesör olduğunda o üniversitede. Çavdiri Hamidullah sahip çok yumuşak kalpliydi ve çok affediciydi ve zayıf ve fakir insanlara bakardı. Kişisel olarak hem de cemaatin yetkilisi olarak bakardı. Hudam-ı Ahmediye ve Ensarullah olarak Calsa Salana Kadiyan'la ilgili olarak bütün hazırlıklarda benimle uyum içindeydi. Üzüntü ve mutlulukları paylaşırdı. Ölüm olduğunda daima oradaydı. Calsa Salana'nın çalışanlara vefat ettiğinde ve bunu öğrenemediğinde çok üzüntü duyardı. Ve başka bir Nazaret-i Uliya çalışanı, onun çok yüce nitelikleri vardı. Bunları belirtmek mümkün değildir. Çok nazik, yumuşak kalpli ve insanlara yardım ederdi ve daima insanlara yardım ederdi ve davranışları son derece sadeydi ve iyi nitelikleri ve çok sevecen bir kişiliği vardı. Ben onunla hemen hemen 10 yıl çalışma fırsatını buldum ve ben onun hiçbir zaman kızgınlığını görmedim eğer ben bir hata yapmışsam ve nezaketle bana tavsiyede bulunur ve bana yol gösterirdi. Nezaret-i Uliye'den mürebbi sahip Hacı Muzaffer sahip şöyle diyor: bu uzun süre hastalığını son derece gayret ile karşıladı ve cesaretle karşıladı. Benim onunla uzun süredir çalışma hayatım vardır ve o son derece nazikti. Babadan daha bile sevecendi. O insan oğluna hizmet etmenin en yüce seviyesindeydi. Ben herhangi bir ihtiyaç sahipli kadın veya erkek geldiğinde o daima belli ihtiyaçları tasdik eder ve bir kişi geriye gittiğinde onlara tavsiye ederek gidin, onların evine gidin ve gerçek ihtiyaçlarına ve arzularına bakın derdi. Mürebbi sahip
ertesi gün ben raporu yazdığımda o sanki onların daha fazla bundan daha fazla şeye ihtiyacı vardır. Belki de onlara tam olarak hizmet etmedik, yardım etmedik. Sadece talep etmekle değil, bilakis gerçek ihtiyaçları araştır ve böylece onlara tam olarak hizmet edilmeliydi. Son derece nazikti ve dengeliydi ve yüzünden tebessüm hiç eksik olmazdı. Eğer kişinin arzusu yerine getirilmemişse onlara nezaketle tavsiye eder ve çok dikkatle dinlerdi onları. İşte bütün idarecilerin sabırla ve dikkatle şikayetleri dinlemek onların görevidir. Eğer onları dinlerseniz bütün sıkıntılar gider. Mürebbi sahip birisi onun ofisine geldi ve durumunu anlattı. Getirdiği formu yırttı. O sessiz kaldı ve kişi, ben orada duruyordum fakat saygısızlık yaptım ve üzülme, bırak gitsin, hiçbir şey söyleme, herkesin kendi bir yolu vardır dedi. Onun sabrı ve gayreti gerçekten övünülecek bir şeydir. O son derece zayıftı hastalığından dolayıydı fakat daima o kabiliyetlerinde son derece güçlüydü. Hafızası son derece parlak ve arzu edilen ve imrenilen bir durumdu. Onun hafızası son derece büyüktü ve dengeli düşüncesi vardı. Yüzlerce mektup okurdu her gün ve birçok kereler eğer bir durum sona ermişse yine kişi birkaç ay sonra tekrar aynı konuyla ilgili yazarsa orada ofiste çalışanlar onun mektubunu aramaya kalkınca o hemen hatırlardı ve ne yapıldığını, ne olduğunu hemen hatırlardı. Sanki o ofisindeki dosyaların hepsini hatırlar ve o tamamen bu durumları tam kontrollü olarak ele alırdı. Nazım, Kaza, Raşit, Cavit sahip bir durumda koca bir huzur ve barış istiyordu. Bütün meseleler sona ermişti. Hanımı bütün ondan aldığı bütün paraların geri ödenmesini istiyordu. Fakat kocanın mali durumu son derece zayıftı. Nazım Kaza, ben sözlü olarak Mia sahibe bildirdim. Lütfen bir şey hazırlayın. Ben de bir şey hazırlayacağım dedi. Siz daha yükseksiniz. Eğer bu durumda her şey halledilirse bana yaz dedi. Elhamdülillah bu durum böylece halloldu. Mürebbiye Fazli Ömer Foundation Rabbani sahip şöyle dedi. Bir kardeşimiz Ravvaha geldi. Onun cilt hastalığı vardı ve Darü Ziyafet'ten bir meblağ talep etti. Orada çalışan böyle özel durumlar ancak Nazır-ı Ala'dan alınır dedi. Fakat o son derece meşguldü. Esas sorun onu nasıl açıklayabilirdi? Her neyse ofise gitti ve çok sevecen bir baba gibi onlara çok iyi muamele etti ve izin verdi orada kalması için ve ayrıca problemlerini giderdi. Ve şöyle diyor, bizim cemaatin idarecileriyle olan ilişkimiz daha da arttı ve imanımız daha da yükseldi. Amir Zillahu Şab şöyle diyor, Nevir Mocarka sahip yazıyor. O çok iyi bir idareciydi ve çok yardımı severdi. Kendi görevlerini yerine getirmekte küçücük şeylere bile dikkat ederdi. Fakir insanlara çok yardım ederdi. Ve ben küçük bir olaydan bahsedeyim. Benim onun kişiliğiyle ilgili olarak her şey aklımda yazılıdır. Şöyle diyordu, 2015'in başlarında belki ofisimdeydim.
2 fakir hanım geldi Huşab'dan. Beni görmeye geldiler. Ve biz Nazire Ala tarafından gönderildik. Ben o bölgenin amiri tarafından önerilenle imza atmam gerekirdi. Ben onlarla konuştum ve onlara yapılan yardım bölgesel olarak olmalıydı. Yoksa merkeze gönderilmemeliydi. Orada bölgesel idareciler vardı. Ertesi günü ofisimde oturuyordum. Direkt olarak Mia Saab bana telefon etti ve biz 2 hanım gönderdik size, sizin bölgenizden. Onlar bana yardım için geri gelmediler. Belki de siz onları reddettiniz belki de. Müracaatlarını geri gönderdiniz. Onların yardımlarıyla ilgili olarak tavsiyede bulunun ve bana gönderin. Ben onlara bölgesel olarak yardım edilmesi gerektiğini, onun için size göndermedim onları dedim. Bu küçük bir olay nasıl onun nazik olduğunu fakir insanlara ve onlara yardım etmek için çok arzulu olduğunu gördük ve bu çok övülmeye değerdir ve bu duygu her idarecilerin davranışı olmalıdır. Nasıl bizler işlerimizi yapmalıyız ve sadece bu olayı bir kişinin üzerine atmak yeterli değildir. Olay ortaya çıktığında müracaat edenler tabii ki takip edilmelidir ama idareciler de bu olayın sonuna kadar takip etmelidir ve ta ki mesele halledinceye kadar devamlı olarak buna bakmalı ve bunu çözümlemeye çalışılmalıdır mümkün olduğu kadar. Sadece bunu başka birine göndereceğine. Eğer her idarecinin durumu böyle olursa birçok problemler hemen çözülecektir. Hafız Muzaffer Ahmet şöyle yazıyor. Hazreti Mia Sahip ve ben şahit oldum ki hilafete olan sevgisi de çok büyük bir örnek vardır. O bütün ona emanet verilmişti. Son dakikasına kadar hilafete bağlıydı. Hiçbir taşı yerinde bırakmamıştı. O daima itaat etmiş ve son derece yüce makam olmasına rağmen son derece mütevaziydi ve iyi nitelikleri bulunmaktaydı. Hafız sahip namazlarını cemaatle kırmakta son derece güzel örneği vardı onda. Sadır Ensarullah olarak atandığında her zaman toplantılarda namazdan bahseder ve dikkatleri bu noktaya çekerdi ve sizler aynı şeyleri tekrar söylediğimi görüyorsunuz. Sanki buna bağlı kaldım. Fakat bu çok önemlidir. Biz bu sorumluluğu yerine getirmediğimiz sürece bunu sizlere hatırlatmam benim görevimdir. İdarecilerin bazılarını görmekteyim ve onlar bazen devamlı olarak namaz kılmamakta ve bazen de bırakmaktadırlar. Aynen onun gibi ister yaz olsun ister kış olsun camiye hiç aksatmadan giderdi. Hafız sahip onun nezaketi ve affetmesi, nezaketini unutmak mümkün değildir. Devamlı olarak gelirdi ve onun bu davranışı bizler için örnektir. Bir ofiste çalışan, Nezareti Ulya'da çalışan şöyle yazıyor. Onun güzel niteliklerini takip etmek çok zordur. Zamanında gelir, ofis görevleriyle her zaman meşguldü ve daima dini kendi kişisel arzularına tercih ederdi. Hayatının son döneminde nefes alamıyordu fakat bu zorluğu gizlemeye çalışıyordu ve bir keresinde
Bir keresinde ben bugün iyi hissetmiyorum dedi bir gün bana. Ben böylece uzun süre kalmayacağım ve erken gideceğim. Fakat ne iş varsa bunu yapmak zorundayız dedi. Orada çalışanla hangi mektuplar gelmişse çabucak onu getirin dedi. Talimata göre ben çabucak o mektupları getirdim ve bazılarına imza etti ve daha sonra bunları imzalayacağım dedi. Hayır dedi, bütün bu imzaları getir benim için ve talimat verdikten sonra bazı naziranları gördü ve ondan sonra gitti. Bize çok iyi örnek gösterdi. Cemaatin görevleri nasıl bağlılıkla yapılması gerektiğini bize gösterdi. Mürabbi Silsila Malik Afsal sahip şöyle diyor. Camiye erken gelir ve orada kalır ve Ramazan'da ve ders-i Kur'an'a katılırdı. Eğer bir problem olduğunda onu bütün problemleri detaylı olarak dinler ve bunun çözümünü önerirdi. İşte bunlar Rabbah'ın yerleşenleri bunu görmektedir ve her gün görmekteydi. Camia öğrencisi, ben durumumdan, öğrenciliğimden son derece üzüntü duyuyordum. Ancak dua bunun çaresiydi. Ben Mirza Hurşit sahibe gittim ve onun son derece meşgul olmasına rağmen beni ofisine çağırdı ve her şeyi ona detaylı olarak bahsettiğimde benim amacım sadece duaydı ve bütün beni dinledi ve değişik sorular sordu bana. Ve ben aklımda bile yoktu o kadar zamanı olacak diye. Son derece nezaketliydi ve öylesine nezaketliydi. Bana zamanını verdi. Ofisinden çıktığımda son derece üzerimdeki olan sıkıntıdan kurtulmuştum ve onun ofisinden bir yeni ümitle geldim. İşte bütün idarecilerin sorumluluğu budur ve diğer insanları tatmin etmeye çalışmalıdır. Son derece nazikti ve sanki melek gibiydi. Bir kişi bana çok genç iken 15-16 yaşlarındayken motosiklete nasıl binmem gerektiğini öğreniyordum. Mirza Hurşit sahibinin evine yakın bir yerde parmaklığa çarptım ve o kendisi dışarıdan suluyordu yerleri ve çok utandım. Bunun üstüne üstlük daha yaşım küçükken bunları kullanıyordum. Eğer başka birisi olmuş olsaydı hemen bana bağırır ve beni azarlardı. Öylesine nazikti ki bana yardım etti ayağa kalkmama ve bir yerin yaralandın mı diye sordu ve ondan sonra sen hayatının değerini bil, ona dikkat et dedi. Mürabbiyanlar, vakfezindekiler de çok nazik idi. Onun bilgisi son derece genişti. Bilgisinin genişliğine rağmen çok mütevazıydı. Sanki bütün bu bilgileri yokmuş gibi davranıyordu. Camianın mezuniyetinde onu benim temsilcim olarak atadığımda konuşmasında öğrencilere hitap etti ve ben misyonerlerin ve mürebbilerin konuşmalarına bayılırım. Onların önünde nasıl ben dilimi açarım dedi. Ve ondan sonra tavsiyede bulunarak birçok şeylerin yanında onlara tavsiyede bulunarak ben sadece dedi basitçe Mesih'in halifesi tarafından verilen talimatların son derece dikkatle mümkün olduğu kadar üzerinde durunuz ve idarecilerin mümkün olduğu kadar gençlerin, misyonerlerin bunlara göre davranmaları gerekir ve daima
Bu talimatlara dikkat edin ve bunu yerine getirmeye çalışın. Ve ayrıca dua ediniz ki Allah-u Teala bütün bunları yerine getirmemizi nasip etsin diye tavsiyede bulundu. Mürebbi Silsila Malik Mesud sahip şöyle diyor. Birçok toplantılarım oldu onunla. Her toplantısı son derece sevgi ve nezaketle doluydu. Son derece büyük bir sevgisi vardı. İyi davranışları vardı. Daima ayağa kalkar ve gelen kişiyle el sıkardı. İster bu küçük çocuk olsun veya kim gelirse onu görmeye daima ayağa kalkar ve elini sıkardı. O büyük önemli şeyleri kenara bırakır ve çok ilgiyle ona ne söyleniyorsa onları dikkat ile dinlerdi. Bu nedenle kim ona şikayet için gelirse onları dinlerdi. Ofiste zengin olsun, fakir olsun, bütün herkese iyi davranır ve onun davranışı herkese dokunurdu. Doktor Nuri sahip insanların duygusuna, hislerine o kişilerden daha fazla dikkat ederdi. Bir keresinde bir hastaya anjiyoplasti ücretlerinin yarısı alınmadı. Nazır-ı Ala ile bu durum anlatıldığında hiçbir para alınmadı. Doktor Nuri sahip Halife Hazretlerinin bana verdiği talimata göre bütün hastalara yardım edilmelidir dedi ve bunlara yardım etmek bizim görevimizdir. Hastanede tedavi altında iken orada öğrenci olan hemşireler için oğluna gidin oğluma bütün masraflarınızı oğlumdan alın ve size süveter alınsın bu paradan dedi. Doktor bey bir gün bana öyle duygular vardır ki bunlardan bahsetmek yüz yüze bahsetmek çok zordur dedi, yazdı. Bu benim durumum. Hastaneyi bıraktığımda Allah-u Teala size son derece mükafatlandırsın bütün yaptığınız hizmetlerden dolayı dedi. Huzur şöyle diyor. Bağlılık, hilafetle olan bağlılığı ve Tahir Hart Enstitüsü ile ilgili olarak çok duyguları vardır. Bir gün Nuri sahip Tahir Hart halifenin çocuğu gibidir dedi. Allah-u Teala bu halifenin arzusunu yerine getirsin ve bu gerçekten hastalar için bir iyileşme ve rahatlama olsun. Nuri sahiba ben daima Allah-u Teala'ya dua etmekteyim ki sen zamanın halifesinin arzularını yerine getiresin diye dua ediyorum. Hastalığı esnasında günlük raporlar gelmekteydi. Bir gün benim elimi tutarak bana sadece zamanın halifesine hastalıkları mı bildirmemiz gerekir? Birçok mektuplar vardır diğer insanlardan ve onlar onun niteliklerinden bahseder ve herkes onun mütevaziliğinden bahsetmektedir ve hilafetle olan ilişkileri ve sevgisi bununla ilgili. Bir keresinde hanımımı ona zamanın halifesi için dua et ve benim için ve benim çocuklarım için de dua et dedi ona. O zamanın halifesi secdeye gittiğimde hanımı için de dua etmekteyim dediğimde çok duygulandı.
onun yüksek mevkideki idarecilere itaati son derece büyüktü. 2000 yılında Mirza Hurşit Ahmet ve ben Londra'ya geldik. O zaman Nazır-ı Ala'ydım diyor huzur. Farklı fikirler vardı bir meselede ve o benim noktamı, benim görüşümü reddetti ve o mesele bitti. Daha sonra birkaç gün önce Londra'dan Ravvah'a döndüm. Daha sonra o geldi. O çok ciddi bir şekilde oturuyordu. Ben özür dilemek için geldim diyordu. Ben o zaman çok büyük bir hata yaptım dedi. Hangi hatayı yaptınız diye ben bilmiyorum. Farklı fikirlerden bahsettiniz Londra'da. Onda bir kızgınlık vardı. Bu emire saygısızlıktır. Onun için sizden özür diliyorum dedi. Orada hiçbir şey yok dememe rağmen, bunu unutun dememe rağmen bu devamlı olarak özür diliyordu. İşte onun mütevaziliğiydi ve amire saygısıydı. Islah etme açısından ilk önce kendisinden başlıyordu. Başka insanları ıslah edip de kendilerine bakmıyor denilmemeliydi. Birkaç yıl önce vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in nesilleriyle ilgili olarak ona mektup yazdım ve sorumlulukları hatırlattım ve şu şikayetler giderilmelidir dedim. Bu mektubu Pakistan'a gönderdim ve bütün vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in aileleri bir araya getirilmeli ve bu mektup okunmalıdır. Bu ailenin bütün üyelerini okuduğunda duygusal olarak ben açıkça söyleyeyim ki benim ailem de bundan istisna değildir. Sizin bildirdiğiniz noktalarda bunun dışında değildir benim ailem. Ben onlara da söylüyorum ve onların çocuklarına da bütün bu zayıflıkların giderilmesini söylüyorum. Zamanın halifesinin beklentisi neyse biz elimizden geldiği kadar o beklentiye uymalıyız. Bu onun dürüstlüğüydü ve takvanın standardıydı. Allah-u Teala onun nesillerinin bu yüce standartlara erişmesini ve cemaati ve Ahmediye hilafetine de bağlı ve takva sahibi yardımcılar Ahmediye hilafetine bağışlasın. Mirza Anas Ahmet sahip bana şöyle yazıyor. O 3. Halife Hazretleri'nin büyük oğludur. Şöyle diyor. Kardeşim Hurşit hilafetin ayağında oturuyordu ve hilafete son dakikasına kadar hilafete hizmet ediyordu. Allah-u Teala onun derecesine yükselsin ve bütün hizmetlerini kabul etsin. Allah-u Teala ona gölge nasip etsin ve bütün görevlerini yerine getirdi. Hiç şüphesiz o elinden geldiği kadar hizmetlerini yerine getirdi. Allah-u Teala bizlere kendi görevlerimizi en iyi şekilde yerine getirmemizi nasip etsin. Cuma namazından sonra onun gayip cenaze namazını kıldıracağım. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ve men yudlilhu felâ hâdiye lehu. Ve neşhedü en lâ ilâhe illallah ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûluhu. İbâdallâhi rahimakumullah. İnna Allâhe ya'muru bil adli vel ihsâni ve itâ'i
الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد